Muminor uore hoto dhoilla ahkam ól guzori za. Tin lomboror faida, لا نتنازل عن حقوقنا أبدا. Añí hók wala de óile añár hók añí eri no diyum abadan. Añár hók olla ahéri niyas fán añçiyum. Añí dec eri diyére baáire no zaiyum, añár hók Moge háile hái felók goi. Forannan basai faijjí, maassalama, furai giyé no hoiyum. Baáz bái ende hoóde, afsusor hotá, hoóde tuáñra dec kúliyar aái zogói, eri di aái zogói, héçe añára dudu kálaiyum. Dudu kálaibólla héttor zaga lage néki? Ar dudu kálaibó hoódde íte de aijjó hoçé dahá dá no zar, dudu góror bútore, gúrfar bútore kála kála ká boóri ós, zasá na dudu kála goi, dec to tui háli gorí félaiyós. Za dudu kála goi, sai keéngorí kálas, halloi kálas dudu. Faya ikhwani, mumin hoóde íbaye, hók walaye nizor hókore eri diyére no zagói. Tóile añárar hók zodi Arkan yián añárar Ruháingga ólor dec de óile, añárar hók eçe asé de óile, لا نتنازل, añárar hók yián eri no diyum, honókiyólla eri no diyum. Zodi Baitul Maqdis yián musolmanor hók de óile, لا نتنازل, yiánor tanazul no diyum, yián Yahudire gosá no diyum, honó din wala maincóre gosá no diyum. Kiyólla? Yián añárar musolmanor hók de étolla. No faridde óile hom asé hom dile inkar gorí, وذلك أضعف الإيمان. Tóile faida yián tuñí hontú bair goijjó, more ki dahái diyo, en hoilé ki hoiba? من أين لك في هذه القصة أن المؤمن صاحب الحق لا يتنازل عن حقه؟ Óine? Óine Yunus? هات الشاهد. Dahá hontú faida yián, hontú bair diyan. Añí aijja cíta mari aiccí, tuáñra ettór hotá hoó foré né. Añí Cék Husén. المؤمن ما يتنازل، صاحب الحق ما يتنازل، صح؟ طيب، من أين لنا هذه الفائدة؟ Faida yián hontú bair? Kurbani diya foribó, Habilottú diya foribó, Kabilottú diya foribó, en hoiyé né? Kurbani diyé né Habile, náki no de? Kiyólla diyé de kurbani, kiyólla diya foijjé de? Kurbani dibálla Kabilor fúañti góli kiyólla diyé de kurbani? لأنه لا يتنازل عن حقه. Étolla no né yián hoziya yián aiccé de. Óne hoziya yián enne laitó nen. Ó tui zette bole baror, hálas tui loi de logói. Añí eri de félalam. Ó Allah, añár bisarrán tuñí goijjó. Ikhwani, Allaré bisar diyum de hoótte, añí lori baade, añí lori baade, añáttu hórkot gorá no foribó nen. Yejib, añár hókolla añáttu difá gorá foribó de no nen. Hétolla tuáñttu uggúa maincé thiañ foicá loi félaile dá, añár uggúa mobail honíkka hári loile añí eri diyum né, no loraiyum taré. Tuáñrar uggúa faijja maincé aiyóre, añí zabar cómot añár zowalla hári loi félai dá, añí taré no loraiyum. Kiyólla? Añár mobail loi de hétolla no. Loraiyóre dóri no fari. Tin sair zonottú fusár loiyum, íba haró fua, folanar fua. Fulic no mataiyum añí. Kiyólla mataidde? Añár hók loi félai de no. Gúñça dec eri di agi goi de. Kiyólla eri diyére agi goi de? Uggúa zowalolla añí bisar dir. Añárar fara fara zedún bisar ólor, óite fare honó duniyair mazé de hedún bisar noór. Kiyólla? Añára hók tanazul no di de, بل أحيانا من الطوام الكبرى, añárar koumor bútore ekzonore ekzone sáma diya bái no fare de, wala báiyore báiye sáma no de. ومن عجائب, añárar, ما شاء الله، إمامنا يقرأ: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين خصميكم. Óine ayat endilla né? كيف؟ أصلحوا، كيف أخوين أصلح؟ فأصلحوا بين خصميكم. Óine, لا، فأصلحوا بين أخويكم. Mumin ektilaf óiliyo, dilor mazé no raké ektilaf yián. Mumin ektilaf óiliyo, galali no goré. Mumin ektilaf óiliyo, ducmona ducmoni no goré. Mumin ektilaf óile, ekzonore ekzone Islamottú bair gorí no féla. Añára báiyain, ولذلك فأصلحوا بين أخويكم. Ek báiye arek báiyore sáma no de. Kiyólla no de? Íte añár hók hái félaiyé, ettór dec hái féladde Moge. إيش الحكم؟ إخواني، والله añí tuáñrar dilor mazé duk dibálla saidde no. Tuáñrar dilor mazé duk aile mor dilor mazé yó duk. Añí loi tuáñra loiyaré ek bicánor mazé, ek gadir mazé, ek faillar mazé, ek bossir mazé. Walakin keén goittám? إن صاحب الحق لا يتنازل. Tuñí hók wala de óile, Habil hók wala. Bor báiye hoódde añí yián no mani. Tuáñrar bisar íba añí no mani, tuáñrar kanun íba añí no mani. Añáttu demake ziyán dórer yían. فأول من قدم العقل على النقل والقرآن. Na. Ya Allah, e zomanar mazé hodún neillí. Hodúne hodé añára hádis total no mani, bilkúl no mani. Fañs ottó nuwázó no mani, أعوذ بالله من غضب الله. Hoboror azabó no mani añára. Muhammadur Rasulullah hobor de yíano no mani. Dajjaló no mani. Tui manot de ki? Iínor bacárot, iínor hóbor añáráre Muhammad sallallahu alaihi wasallame 1400 bosór age diyé. Hodún manúic hodé يجلس على أريكته, mangula di cúndor gorí boibó. Hoçé? Balucor mazé, gadir mazé, kursir mazé boi, añára hádis no mani, añára Kurani wala ólen hoibó. Eto bosór baade yá manúic ín amottú bair ór. Ziín niki 100 bosór age bair ól, ziínoré niki fáñcir hókum diyarér, حكموا عليهم بالردة, híinoré Misiror mazé fáñci di mari félaiyér. Fitna híba zeéñtte niki kaim óiye. Aijja 100 bosór baade zeéñtte niki añárar manúic hondilla ói giyé goi, bana galor mazé aái giyé goi. La dilor bútore elóm asé, wala zehénor mazé elóm asé. Tóile filim faileyó sai félar, gana faileyó sai félar, tob tob hoileyó hoi félar, ziín fai iín hoi félar. Soli zaibói, ziín mone hoó iín soli zaibói. Eén októt, noromor októt, homzurir októt, ar motto zoór iín baári. Kiyólla? Hé zomanar mazé fáñci di mari félaileyó, zoloi fúitte dé zoloi, zoór wala zoloi fúçile, faththi diyaré ekzone áñçi zargói, zoór wala zoloi uggúa uijje, zoór iín bútore góilloi, faththi diyaré gom ói giyói, zoór iín ar motto utal tal noóibo. E zoór iín ar motto aiccé diya. Zoór iín ar motto cúru ór. Ziíne niki hodé añára hádis no mani, نعوذ بالله من ذلك. بل من العجائب, aijja hádis no mane hoór, háilla Kuran no manibo hítara. Hodé hádisor golot ki, hoçé hodé nobiye golot goijjé de no, rawi ólor zoriya golot óiye dé. Ó ze rawiye hádis iín nokol goijjé, e rawiye Kuran íba nokol goijjé dé. Ikhwani, tor demakká eto boro óiye, ar ze niki eén hoór, hoódde añára bana Kuran mani de, íte ítare mainte hoóddiya, ze niki bisar, cúndor gorí fúno báiyain ól. E mondilor kuththá ibá hodún? Ekzone añáre besedde 4 thiañ diyaré. Añí hoóidde añí ibá 2 thiañ di kiniyum de. Onorá fúnonne kaida ibá foráini félaiyó. Añí 2 thiañ di kiniyum. Híbaye hoódde no, 4 thiañ. 2 thiañ, 4 thiañ. Tóile hoódde, mor yíano no tók, tuáñr yíano no tók. Yían 4 thiañ wala 2 thiañ, 3 thiañ de. Yá hotá haríyan tákedde. Mor gáno no tók, tuáñr gáno no tók, dormiyane 3 thiañ de. Tóu hotá yían hoiyé hone? Hotá haríyan tákedde yára. Hé, bóri bade diya. Ze niki hádis mana no foribó, tóile íte ki hoódde? Mor yían mano en hoóddiya. Híte nobittún nora bála hoóidde saáddiya. Hítar yían mana badde keéngorí? هذا هو أسلوب غسل المخ. Dúi féladde, mogos dúi féladde. عصر الرويبضة, ze tará niki alif no sine, ba no sine, diyór mosala no buzé, e ganar gín beggúlun buzé, burai gín beggúlun buzé, hórafi gín beggúlun buzé. فتنوا الناس في دينهم تفتينا. Mon zakka zeén mone hoó en hotá ól hoói zar. Tóile ó báiyain ól, insanottú kessú lehaz lagér. Hétolla ó báiyain ól, onorár uore bicí boro wajib. Tuáñra musolman, صاحب الحق لا يتنازل عن حقه. Añára la Baitul Mokdis Yahudore gosá diyum, wala Arkan Mogore gosá diyum, wala Allar din yían endilla behasura hoódde ítarare gosá diyum. Kiyólla? Añára musolman, hók musolman, añára hók faiyí dé hondilla, fañs októ nuwaz, ze la ilaha illallah fora foijjé, Muhammadur Rasulullah fora foribó, koborot azab óibo, sóiyi din niki faiyí, لا نتنازل عن مسلماتنا. Tóile Habile kurbani diya foribó, kurbani diyum, tóu eri no diyum ar hók.